Berte. Ya kalau gua ngomong gini, kalau petugas gua umpamanya uang PBB nggak setorin sama gua, nanti gua dapet teguran dari lurah. Kalau gua mau gua gebukin gua mah. Pasti kalau gua mah. Saya kira apa yang Pak RT omongin sama saya. Saya Pak. Adat gua mah jelek, gua kejar emak aja mukanya. Katanya mau cerai sama laki. Iya, udah cerai, udah sebulan yang lalu. Kenapa tuh bercerai? Abis laki aja orangnya cemburuan, Bang. Mana-mana juga so diikutin mulu. Aneh mau kesini diikutin, dicurigain kan. Ih, siapa yang betah sih? Lu nyusul lo. Hah? Ini lo. Ah, emang dia udah punya bini? Enggak, cuman bercanda. Bini lo angot apeknya. Ya, kok ada orangnya? Ya, bini lu lah. Bini yang mana? Ini jadi bukan bini, jadi kalau kata anak Betawi bini itu saudara gitu. Anak lu diajak. Kagak. No. Mati dah gua dah. Bininya bengek. Bengek mah udah mati. Nah, jadi saya duduk di sini. Enggak apa-apa. Maunya. Pak RT tahu aja, saya itu udah punya bini. Nah. Pak RT belum punya kan? Iya, saya mau ke bank Ya dulu. udah gitu. Mana? Hah? Di sini. Sana. Ya apa? Nah, jadi saya duduk di sini nih. Nggak apa-apa, Pak RT. Nggak apa-apa kan? Nggak apa-apa. Ngomong apa, Mali? Itu katanya Bori baru cerai. Amina baru cerai. Emang seminggu dia. Kunci mobil di mana? Kunci mobil? Kunci mobil sepedanya nggak gablek lu. Ngeliat kunci mobil, Neng? Ada juga kunci lemari. Oh, ini nih, maaf ya, misalnya. Kira-kira kapan mau balik kampung? Kayaknya betah. Udah. Heeh, boleh kan Pak RT? Oh, boleh. Buat selamanya ke boleh di kampung ini. Main-main dong ke rumah. Nggak ada bininya kan? Nggak. Bini? Heeh. Saya Heeh. nggak punya bini. Jadi boleh dong kapan-kapan main. Iya, boleh aja sih. Heeh. Tadi kelihatannya bisa lihat dari sana lagi joget-joget. Iya. Saya lihat aja dari jauh. Nggak ikutan Pak RT? Pengen sih sebenarnya, Mas. Dia hobi lagu-lagu dangdut. Iya. Apa sih Pak RT? Mali. Mama! Maaf! Pak Apa nih? Ini mau nyuruh si Mamat, dia di luar aja duduk. Ini saya jadi, ini jadi duduk sini saya. Nggak apa-apa, bang duduk ini. Iya, nggak apa-apa kan, Cing? Nggak apa-apa. Cing. Dia manggil Cing ya? Iya. Saya kawan boleh nanti. Pi. Kopi boleh. Mana Mamat beli kopi, Mat? Mana Mamat, Bang? Gulanya nggak ada, gula. Mamat, Mamat. Mamatnya pergi tadi kemana tuh? Kirain tadi si Mamat. Gula. Ngepet air. Kopi 40 di segelas cukup. Kayaknya itu. Kurang Sama lagi, gula, Pak sama gula. Bikin aja tuh 40.000 bikin segelas. Makasih ya. Dek. Aduh, Pak RT Bentar ya. kotor. Nggak apa-apa. Biasa lah. Banyak pakaian begini. Maklum lah. Ada anjing udah masuk. Anjing nggak suka ngomong apa-apa, anjing? Enggak, anjing cuma bilang katanya Pak RT baik. Terus katanya Pak RT ganteng. Iya. Pak RT juga. Nah, emang sebenarnya banyak sih yang naksir sama RT. Cuman rasanya gimana ya, rasanya belum cocok aja gitu. Emang kenapa kok nggak cocok? Rasanya belum ini tahu banyak godaan-godaan mah. Itu pun baru ini kali lah rasanya. Kalau Mine suka sama Pak RT, Pak RT gimana? Ah, yang bener ah. Iya bener. Saya sih rasanya ya gitu juga. Ada niat maksud itu ngomong. Cuman apa? Besok pagi kelurahan ya. Kelurahan? Ngapain? Ya biasalah. Ya. Tapi Mini mah takut jadi PRT, tuh takut dimainin, karena Mini takut sakit Wah. lagi. Nggak ada deh Mina ya. Ya. Bener. Bahaya. Kabel koslet di kelurahan. Apaan? Ngebul kabel di kelurahan koslet. Ayo cepetan, ayo. Kabel koslet di kelurahan, hampir kebakaran. Ayo cepetan. Nggak jalan ya. Ya, Lila ngomong aku udah tahu lagu lu. Maaf neng, neng. Man dulu kali kan badan pelurah. Dan kagak. Kabel bodong masang sikring baru, nggak tahu kebakaran. Cepetan, yuk. Jadi, Nina. Ada tabrakan. Tabrakan. Kata pelurah, tolong lihat siapa yang ketabrak, apa warga kita apa bukan. Ayo. Ada tabrakan? Benar. Ya. Ayo, ayo. Ada tabrakan. Ya tabrakan biar aja, emang saya Iya. apa? Ada orang kanyut di kali. Udah kata ngomong apa gue udah kagak anggap. Iya ya, alasan gue nggak tepat amat. Itu anak main layangan. Jadi ya mungkin benangnya ketarik, mundur-mundur, cabur kali. Udah makan air. Mati nggak? Kayaknya sih mati. Korupsi. Memakai uang PBB. Gimana nih terjadi nih? Seorang petugas desa korupsi memakai uang PBB. Wah, ini sih bener-bener ini mah. Selamat siang, Pak. RT, selamat siang, Pak. RT, selamat siang. Petugas desa mau... Selamat siang, Pak RT. Saya, Pak. Koran apa, Pak? Ini tuh, lu lihat baca apa tuh? Seorang petugas desa memakai uang PBB. Memakai uang. Ini udah menyalahgunakan nih Pak RT nih. Ini petugas nggak benar nih Pak RT begini nih. Ya berarti ini salah ini. Makanya nih mau kagak mau ini orang begini udah nggak benar nih Pak RT nih. Uang PBB dipakai, ya nggak li? Iya Pak RT. Ini kalau sampai ketahuan misalnya sama pegawai setempat babak belur nih, Pak RT. Ya kalau gua ngomong gini, kalau petugas gua umpamanya uang PBB nggak setorin sama gua, nanti gua dapet teguran dari lurah. Kalau gua mau gua gebukin gua mah. Pasti kalau gua mah. Saya kira apa yang Pak RT omongin sama saya. Jadi, Pak. Adat gua mah jelek, gua kejar emak aja mukanya. Ya tapi kita sebagai manusia ya namanya salah dan benar itu kan soal biasa. Ya bisa kita maklumin, barangkali dia hilaf, besok-besok kan kalau bisa dia dapat duit bisa dia ganti Pak RT. Untung terjadi bukan di desa gua nih, di desa kita nih. Kalau desa kita nih, ya enggak? Iya benar. Udah aja hancur gua pikir. Kurang ajar amat ini petugas begini, ini menyalahgunakan wewenang Pak RT namanya Pak RT. Ya enggak Pak RT? Jadi kalau belum jangan apa terjadi, jangan sampai begini nih. Saya udah katakan Pak RT, apa segala perintah Pak RT saya belum pernah nyeleweng dan belum pernah menjalankan tugas segala sesuatunya. Lu tahu sendiri, gua madat gua panganan diri lu, udah pernah pan gua gebukin. Itu koran kapan Pak RT itu? Lu sih gua rasa nggak berani. Siapa? Lu. Wah, kalau saya mah berani begini. Waduh, Pak RT, saya kan hansip sih udah hansip banget, Pak RT. Oh, udah pernah dulu kan ya nggak? Udah pernah angket. Kalau apa yang umpamanya lu berbuat begini lagi, ya lebih parah. Koran sialan amat ya, Pak RT. Aduh. Seorang petugas desa telah memakai uang PBB sebanyak yang sudah diketahui. Orang tega amat pakai duit di sini. Kalau gua nih petugas gua umpamanya ya nggak yang ngikutin gua. Iya. Apa terjadi memakai uang PBB disalahgunakan. Iya betul. Matanya gua pupuin cuka. Saya setuju apa Pak Ya kalau si lu sih gua rasa lu sih nggak bakal berani kali. Ya, saya kan udah bilang.